Nos ta yama bon bini awe den nos studionan señora Minister di Finanzas flamantemente bisti den su blazer color geel awe den studio y su blusa preto. E por ta Dakota pero mi ta imagina mi ta pa partido MEP. Bon dia Minister, con ta bay? Buen dia Aldrich, asina mes despensa un tiki pe stem cu griep pero mane bo mes ta mira geel te verschil. Ah, bon, tur esei tin, tin poesia tambe den campaña, hopi bon. Kon ta bayendo, by the way, eh, ku campaña? Mi ta sinti ku señor minister tin un tiki grip. Sí, sí, mi tin un tiki grip, pero asina mes, eh, ayer anochi te lat, eh, nos tabata ta den campaña. Mester bisa ta bai bon. Un kos sí, um, kompará ku otro añanan, mi ta hayando varios persona ku sea nan no kier bai vota, Of nan tin duda pa ken vota. Anto einan ta kaminda ku mi ta bisa ku nos ta haya un oportunidat pa bai den un diálogo. Kier men ta hopi biaha ta pasobra ku promé nan no ta di bo mesun kolor polítiko, nan no ta simpatisá, pero lokual mi a apresiá hopi ta ku nan ta habrí pa skucha, pasobra nan tambe ta sinti ku sigur lokual ku gobièrnu bin ta hasi a faboresé pais Aruba i p'esei tambe ounke nan no ta kompartí den promé instansia lokual ku ta bo kolor polítiko pero si nan ta hopi habrí pa bai den e diálogo, pa risibí informashon i esei ami ta haya hopi bon tòg di e kampaña aki. Dus ounke tin e duda, pero e hende ta buskando informashon, anto einan ta kaminda ku nos ta drenta ku e informashon, pero tambe hopi importante yega na e persona su kas. Ke ben den un den un kampaña e politikonan no ta bishitá solamente e kas di e votadónan di e partido. Ke men un un partido mep no ta bishitá mepista so, sino ta bishitá personanan ku ta kasnan ku ta neutral. Sigur ku si. I esei ta konta pa tur partido mi ta imaginá mi, pa pa haya voto nobo. Si, dus sigur pa anos des di mep klaramente bo ta pasa laga un kariño pa esnan ku semper ta sostené bo, pero bo trabou prinsipal tambe ta pa yega na kasnan na unda e ora einan kisas bo sa ku nan tin otro koló òf Bo ta pasa ke men hopi biaha nos ta pasa eigenlijk tur e kasnan, manera mami sa bo tin un adres, pero bo ta probecha pasa bai e orenan na tur esunnan, e bisiñanan na banda, i e orenan bo ta haya hende di diferente denominashon politiko, i einan e orenan bo tin un oportunidat pa brinda bo informashon, i mi tin ku bisa e nos tabata tin un bon aseptashon. Esei si mi ta bisa e elekshon aki Bo ta wak bek ku hendenan ta apresiá e trabou ku a wòrdu hasí, sigur riba e parti ban bisa finansiero, dus ya esei ta esunnan ku ami ta hasi. Mi tin ku bisa ku tin hopi rèspèt pa e trabou, tin hopi apresio pa lokual ku a wòrdu hasi pa Aruba por ta e konta ku e stabilidat ku nos tin na e momento aki. Mi ta nota ku señora minister su salud un poko afektá, pero kon ta ku e salud di finansas di Aruba? Wèl, awe mi tin grip, pero e salud di finansas si ta bai den e bon direkshon. I Aldrich, esaki ta, mi ta bisa semper, un esfuerso di ful pueblo di Aruba. Mester bisa djis hopi kòrtiko, na momento ku nos a yega pa promé biaha na 2017, nos a topa un debe hopi grandi. Nos a kuminsá di biaha na rekurí na yega na presupuesto ku ta balansá. Dus nos a yega na esei na 2019, na 2020 na febrüari ya kaba nos a logra entregá un presupuesto pa 2020 ku 46 mion florin e tempu ei na surplus. Pero mart a bira ful algo di diferente pa mundu, diferente pa Aruba y e 46 ei a cambia bira un deficit enorme. Djenan nos a sigui. Esei tabata e pandemia di Covid. Sí, esei ta e pandemia di A manda Aruba di surplus pa deficit. Pa un deficit, dus papiando e orenan presupuesto di 46 miyon, nos a yega n'e momento ei ora cu el a yega e pandemia, nos a bai di un deficit di 1600 miyon florin. E ta un algo ku bo no ta ni imaginá i dje nan a kuminsá e kaminda pa por keda wanta bo mes na normanan mas ku bo por, buska yudansa di Aruba, Aru perdon, buska yudansa di Hulanda, Hulanda a yuda Aruba. Ku hopi kondishonnan, pero nos a keda traha den e, manera ta bisa, den e lamá brutu ei pa e ora einan dirigí Aruba su finansas públiko i nos ta wak bèk kuater aña despues di e momento einan na mart ku nos ta bèk konosiendo presupuesto na surplus ku surplus na binti 23, 2024 i ya kaba premirá pa 2025. Esaki riba su mes yega na un surplus di e kaminda ku nos tabata ta, kaminda ku por ehèmpel dies aña pasá na 2014 na momento ku ta yega kaminda ku no ta firma presupuesto di pais Aruba pasobra e deficit tabata 444 miyon florin. Nunka antes bisto na Aruba. Ki tempu esei ta ta? Esei ta ta aña 2014 na momento ku gobernador e orina disidí ku no ta firma e presupuesto i den kual nan a pidi pa investigá kiko ta pasando na Aruba riba finansa públiko i la resultá den na 2015 den supervishon finansiero di Aruba. Dus den e momento ei sigur ta sifranan nunka antes bisto ke men ora nos a yega Nos a traha diligentemente pa bai direkshon surplus, paso si bo kier baha bo debe, bo mester tin surplus, paso ta ke surplus ei bo ta kubri, bo ta paga bo debe. Bo bo fia pa paga debe, bo tin ku paga debe ke plaka ku bo tin, ku bo tin ku produsí. Si, i e ora nan mi por bisa ku hopi hopi satisfecho na e momentonan aki, Aruba a yega bek E kaminda aki, kaminda ku bo por redusí bo debenan, nos a hasié kaba, nos tin na momentunan aki mas di seishen mion florin pagá ku nos mes a produsí, nos a paga esakinan. E aña aki por ehèmpel nos tin 120 mion florin ku ta bai na redusí debe di pais Aruba i p'esei tambe bo ta wak den e rapòrtnan ku e debe di Aruba ta bahando hopi lihé. I por ehèmpel, e aña aki Dios mediante nos lo sera ku lokual ku ta un debt to GDP, dus kon e debe ta pisa riba bo ekonomia, e lo bai na 71%. I si bo kòrda djis un rato bèk, na sierto momento, na durante di e pandemia, e debt to GDP a kore te 126%. Dus djis pa bo tin un idea i promé ku e pandemia dor ku tabata tin e debe grandi den momentonan ei e tabata ta na 77%. Dus awor akinan e peso di lokual ku ta e debe ariba ekonomia di pais Aruba ta mas abou di lokual ku e tabata ta promé ku e pandemia. Paso i promé ku e pandemia nos mester kòrda ku tabata tin un mega debe kaba na e momentonan einan. Dus e rekuperashon ku nos a logra den finansa públiko mi ta bis'el ku tur humildes, ku tur rèspèt pasobra no ta mi trabou so, ta trabou di ful un ekipo, ta esfuerso di ful un pais. Mi mester bisa nos tur a hasi historia positivo pa pais Aruba. Awor, ora ku nos ta papia di mi a mira den sierto ekspreshonnan di minister algun siman pasá a bisa ku kresementu di debe a para. Kon kon nos mester komprondé esei i interes kon nan dos ta kore inter ora ku papia di kresementu di debe a a para ke men nos tin debe pero e no ta sigui oumentá? Sí, e ta asina kinan ku desde 2019 un di e konan ku nos a hasi ta, por ehèmpel, keda den lokual ku ta e presupuesto ku parlamento ta aprobá. Ke men nos a keda einan, nos no a bini pidi èkstra plaka. I nos a bai den direkshon di surplus i esei kiko ta bisa bo? Esei kier menta ku bo no tin un deficit pasobra kada bes ku bo tin un deficit bo mester traha debe nobo pa bo por kubri e deficit einan. Oké, m'a komprende. Ora bo tin surplus bo no ta traha debe. Ke men hopi bia manera ora mi ta bisa hendenan òf ora nos ta papia ku a subi merkado internashonal Lokual ku bo ta hasi nan, bo ta refinansiá debe bieu. Kier mene ora nan e ta hasi un diferensia pa ke interes ku bo ta papia, perdon, paga. E interes na e momentunan aki ta kore rònt di 300 mion florin. E ta un interes alto, pero di otro banda shownan no lubidá, no ta por nada nos a papia ku tabata tin un mega debe promé ku e pandemia. Den e pandemia nos a presta 1500 mion florin for di Hulanda. Ku un interes haltu. No ta 900 mion, 1500 mion? Sí, pasobra e 900 mion a bai, 750 mion a bai pa loonsubsidie, pa brinda e alivio ei, i e otro fondo fondonan a bai dirigí pa yuda AZV, pa yuda SVB. Manera por ehèmpel, awe bo ta wak ku SVB ta bai paga 40 mion, un payroll di 40 mion, nos ta para na víspera di un di sinku subida di penshun. Tur esaki ta danki na e stabilidat ku nos tabata por a logra duna tòg siguransa den e pandemia pa e fondonan keda intakto. I esei ta forma parti dus di e 1500 miyon Plus, banda di locual manera mi a bisa 750 miyon pa loonsubsidie, e fondonan pa wanta locual cu ta e fondonan social, tawata tin tambe dos debe di Aruba riba mercado internacional cu na e momento ey a madura y como cu Aruba no tawata por a subi mercado internacional pa refinancia e debenan aki, e orenan Hulanda a presta Aruba esey. Anto tur esakinan A suma e ora einan e 1500 miyon florin ku nos a presta di Hulanda. Ja. Ban un rato riba jaarrekening. Tin kritika ku gobierno no ta keda kla ku jaarrekening. Mi tabata tin resientemente Gerlin Cruz den programa i e ta hopi riba finansas. E tabata kritiko riba esaki ku gobierno no a produsi jaarrekening pa mas di sinku aña, kasi seis aña. Kon bin? E ta asina kinan e ultimo jaarrekening ta di 2019. Como parlamentario mi ta haya cu señora Cruz mester mira tambe e contextonan grandi. Pakico? Dor cu nos a presta e fondonan aki di Hulanda, den e transcurso di tempo Hulanda a bin cu locual ta e landspakket, entre otro dus pa tur e paisnan cu a presta placa for di dje, dus den Reino. Aruba tambe, dus tin e landspakket y tema A den e landspakket Tin e parti kaminda ku ta papia di e verslaggevingsstelsel. Kiko esei ta? E sistema kon jaarrekening na pais Aruba a wòrdu trahá ta un sistema ku no por wòrdu kontrolá pa un accountant eksterno. No ta algu isolá pa Aruba dor ku nos a adoptá e manera di Hulanda i Hulanda ya kaba na aña 1970 nei a kuminsá hasi kambio den nan sistema, pero lokual nos ta purba hasi den seis aña na mehorashon di e sistema akinan, nan a dura 20 aña. Ta e e operatie comptabel bestel, dus por busk'é bek riba internet i bo ta haya historia. E proseso ei Aruba ta pasando den dje, p'esei ta den landspakket. Kada kuartal tin un agenda, dus tambe di e landspakket, kaminda ku bo ta mira kiko ta e avansenan. Kiko ta signifiká pa e jaarrekening? 2019 mes a tarda den su produkshon. Aña pasá, ya ta un aña ku nos a entreg'é na Kontrolaria General, pero mester bisa ku ora ku a kambia e sistema, pa pone e 2019 ora e nanan konforme un sistema ku ta yuda pa tur e jaarrekeningennan ku ta bin nos dilanti por pone ku na 2026 nos por yega na un jaarrekening na unda un accountant eksterno por duna un Audit, opinion. Ja. Un opinion riba dje. Ke men e ta bai ta un opinion speshal, dus e no ta bai ta un sertifikashon ainda manera mester ta, pero e ta bai ta special. Pakiko? Manera mi mes a bisa bo, bo relat'é, Hulanda mes a dura 20 aña pa cambia e sistema, ke men aki na Aruba tambe e lo tuma su tempo. Ke Anto, men e 6 aña ku no tin jaarrekening no ta mal maneho di gobierno sino ta kondishon di absoluta, Hulanda pa cambia. a, absolutamente ku no ta mal maneho, paso un di e puntonan ku nan ta trese dilanti ta ku parlamento no sa unda e placa ta bai. Anto e ora mi ta bisa ku komo parlamentario Sí, e bo pregunta no ei ta m'atende. komprendé bo trabou. Pakiko? Pasobra un jaarrekening ta duna bo un bista di e bienes i e posishon finansiero di un pais ora bo kuminsá e aña i ora bo kaba e aña. E ora bo ta mira kiko a pasa den kambio. Ora bo kier sa unda e placa ta bay, di unda e placa ta bin, e ora p'esey bo tin presupuesto di pais Aruba. Y presupuesto di pais Aruba hasta nos a logra pa entrega eseynan full na tempo, ke men 25 ya caba ta na parlamento, caminda bo por wak concretamente di unda e placa ta bin y unda e placa ta bay. Mas aun, bo tin cada kwartaal uitvoeringsrapportage cu ta duna bo den detaye. Tur locual cu ta pasa den gobierno riba e nivel financiero, kier mende nan bo tin un bista full amplio. Aparte esey bo tin raportnan local di Raad van Advies, di Banco Central, tur e presupuesto, tur uitvoeringsrapportage tin un rapport di CFT, ke mende nan caba bo tin informacion, pero WOA internacional tambe ta wak Aruba, bo tin raportnan di IMF, diferente di nan, I bo tin tambe rapòrtnan di rating companiesnan, dus Fitch, Standard and Poor's i Moody's, tur ta yená ku informashon finansiero. Ke men ku otro palabra, no ta pasobra bo no tin un jaarrekening esei kier men ku bo no sa unda e plaka ta bai. Paso e plaka unda e ta bai no ta informashon di e jaarrekening. Esei ta informashon di presupuestonan. Anto p'esei mi ta haya lamentabel ku parlamentarionan ta just bin hasi wega sin tin e konosemento adekuado. Ok. Nos ta bai p'e siguiente pregunta. Nos tin e preguntanan di komunidat tambe ku ta bai drenta. Mi ke bai da un di e preguntanan ku a resultá den e kampaña aki ku tin partidonan polítiko, den e kaso aki avp, algun otro tambe, mi ta tende PPA tambe, señor Otmar Oduber, ta bisa penshon tin ku subi. Um, i m'a tende minister mes menshoná kiko ta bai kosta si subi e penshun manera ku ta papiá. Por splika esaki dikon penshun no por subi na e porsentahe ku ta wòrdu bisá 50% plus riba dje? Laga mi kuminsá na bisa esaki. Penshun tin ku subi i e ta subi. Pero e palabra clave ta na un manera responsabel. Anto pasobra ya awor aki nan pensioen por ehempel di biehes ta subi pa di cinco biaha. Nos ta bay subi esaki durante locual ta e gobernacion aki nan. Bisando esaki, con den e contienda politico Nan ke subié ku 50% via lokual ta reparatietoeslag. Nos a laga kalkulá esaki, ta sali 160 mion florin pa ehekutá. Kiko ta 160 mion den e presupuesto? Esei kier men ku tur bo surplus ku ta kore den un 70 mion florin tin ku bai, plus bo tin ku bai fia un shen mil, Shen mion. perdon, shen mion florin extra di debe nobo pa bo kumpli solamente ku e promesa einan. I esaki ta sumanan pa aña. Keda sin pone e ora einanan, dus si bo hasi esei, bo no tin surplus pa redusí debe, bo ta traha debe nobo, bo ta haya bo den problema pasobra bo no ta alkansá bo normanan finansiero ke men bo ta bai haya problema ku bo supervishon finansiero i huntu kuné problemanan ku ta sigui ku bo kredibilidat finansiero. Ke men tur lokual ta e avansenan ku nos a logra pa Aruba, e parti bon pa hiba e finansa públiko den un direkshon ku e ta sostenibel, ku por paga tur kos i por kon ta bisa Tin tambe e subidanan ku nos a bin ta hasi tambe pa penshun, bo ta pèrdè esakinan. Pues e palabra ta, òf ban pone e e korekto ta esaki, penshun por subi. Penshun mester subi? Sí, penshun penshun ta subiendo tambe, pero e palabra klave ta responsabel i lokual ku awor e kinan den kontienda polítiko ta wòrdu tresí dilanti, no ta responsabel. I riba kaya bishitando kas, minister ta topa ku e topiko aki tambe den Sí, mi ta, diálogo ku mi e ta komunidat? topa kuné, anto um, hopi hende mi ta kontento sí ku a mira e mensahe ku mi a trese dilanti, um, kon mi a splika esaki, dus e ora nan tambe nan ta komprendé i nan tambe a mira ku kada bes e penshun a wòrdu hisá. Ke men nan a mira ku e gobièrnu aki a traha na un manera responsabel I ta lo bai sigui traha tambe si haya oportunidat akinan. Lokual mi a bisa nan ta pakiko mi a hasi e move aki di splika i mustra e kalkulonan pasobra ku e lo ta hopi lamentabel pa bo bai kampañá den esnan mas vulnerabel, dus den e kaso aki e hendenan grandi, haya nan voto, anto djei ora bo sinta bisa nan ku bo no por hasié, Anto nan claramente lo bisa si pasobra mep a laga e caha bashi y no ta bera. Pasobra e caha tin surplus, nos ta subi pero mester ta na un manera responsabel. Pregunta di comunidad, nos ta bay pa e prome. Aldrich bon dia, danki pa e espacio cu por haci pregunta directo na e minister. E surplus ta danki na mas belasting cu tur ciudadano ta pagando tur dia. Esaki subi costo di bida, accijns, alcohol, etc. BAZV, kico MEP ta bay haci pa baha gasto di gobierno, entre otro payroll? Mi tin cu bisa cu surplus no ta solamente door di a hisa entrada di gobierno, e ta entrada combina cu economia, pero tambe cu locual cu ta un disciplina, di locual ta disciplina financiero hiba pa gobierno, den cual e horenan tambe bo tin gastonan cu bo a baha. Tur e factornan hunto ey a produci e surplus pa pais Aruba. Pa locual cu ta e partinan manera nan ta bisa dus di accijns, locual cu ta wordo indica dus di otro belastingnan, dus cu ta afecta costo di bida, mi tin cu bisa cu no ta solamente belasting ta afecta costo di bida, pero e hecho cu Aruba ta importa casi 90% di locual cu nos ta consumi aki na Aruba, esey ta trece cune cu bo ta importa tambe inflacion. Y e ta conoci, bo tin inflacion di unda nos ta importa, por ehempel di Merca, bo tin inflacion cu ta a keda halto eynan, pero banda di dje Europa tambe cu nos ta busca producto tambe ta ta tin inflacion. Dios gracia na Aruba inflacion a keda abou, kier men e efecto di locual cu bo ta importa y atrobe no lubida nos tin un guera andando cu awor aki nan ta intensifica. Kico bo por haci aki na Aruba es kico nos a bin haci ta awor cu bo ta crea espacio fiscal cu bo ta reduci bo debe e ora nan tambe bo por duna bek na comunidad. Nos a cuminsa cu esunnan cu ta mas vulnerabel, pero banda di dje ora nan ora cu bo ta baha debe e ora nan tambe bo belastingnan bo por haci cambionan den cual e ora nan e belastingnan cu ta pisa riba bo, por ehempel loonbelasting nos a bahe dos biaha caba, awor aki nan nos ta haciendo analisis pa por bahe un di tres biaha, pero banda di dje tambe e primanan di AZV, esey tambe door cu e fondonan ta bay den surplus, e ora eynan nos ta purba pa room af e parti ey door di por baha locual cu ta e primanan. Otro factor cu ta afecta costo di bida ta gastonan di utilidad y p'esey tambe nos a mira cu na november a reduci locual cu ta e gastonan dus di utilidad, dus esey tambe tin un efecto di biaha den locual cu ta e presupuesto familiar. Dus con nos ta atende cu costo di bida? Bo ta atende cu locual abo tin un control riba dje, cual ta yuda pa e ciudadano tin mas placa den su man. Paso factornan internacional, lamentablemente Aruba no por haci nada na dje. Ya. Oyente, nos ta bay den siguiente pregunta di oyente. Ki dia y cuanto ta bay aumenta pensioen y cuanto biaha el a aumenta caba? Bon, e pensioen ta bay aumenta, dus asina aña bolter. E suma, esey si mi no tin un rato den mi cabes, pero si ta asina kinan cu esaki ta e di cinco biaha. E orenan, dus cu esun nobo aki, e ta bira e di cinco biaha cu e ta wordo aumenta. E siman aki SVB a duna di conoce tambe cu e orenan esaki ta bay wordo aumenta, pero na e momentonan aki mi no tin un rato kico ta e cifra cu e ta bay ta. E lo a wordo aumenta cu SVB su fondonan? Di loke por, di loke por. Di loke por. Sin come fo'i di e. Aha, desdi SVB su fondonan. Dus e fondonan a, manera ta bisa, a genera bon, dus nan a bai bon y esei ora nan ta permiti e aumento aki. Minister ta na fabor pa sigui cu BBO na frontera of loke mi ta tende trobe BTW, diferente partido ta na fabor di esaki. Ta bin un discusion nobo, kico ta e expectativa? E ta asina ki nan nos a trece dilanti cu BBO na frontera a cuminsa traha aña pasa, augustus 2023, y e ora eynan bo mester duna un sistema asina tempo pa traha. BBO na frontera ta un mimica di locual cu ta BTW. E tin cierto aspectonan mescos cu BTW ta produci y p'esey e ora eynan a dicidi cu ta tene esaki awor. Hopi hende ta papia di BTW. BTW nos a traha dos aña y mei pa por implementa esaki, pero na final nos partner den coalicion a hala atras, pues no tawata tin mayoria pa por pas'e den parlamento. Y p'esey e ora eynan nos a pone esakinan wijk af, trece algo cu ta bisa ta mimic esaki. Pa awor akinan e no ta konsehabel pa bo bai di biaha ariba un otro tipo di belasting pasobra kada bes ku bo kambia bo hasi un tipo di reforma asina bo bai over na un otro belasting e tin su efekto inflatorio i ya kaba bo tin lokual ku ta esaki trahando bo tin ku bisa e ora bo tin ku lag'e traha in the meantime lokual bo por hasi ta I lokual nos a haya kaba ta un bista amplio di kiko ekonomia realmente ta produsí, so dor di esaki tambe bo tin aspekto di compliance ku bo ta haya sa tambe di esnan ku ta importá ku tin negoshi pero ku no tabata paga nan belastingnan manera mester ta. E ora enanan dor di e informashonnan akinan bo por hasi un kalkulo nobo pa sa e ora enan kiko ta e tarifa ku lo mester bini pa e BBO, dus perdon, pa e BTW na momento ku bo bai introdusié. Dus pa e momento akinan bai dilanti mi no ta mira un BTW ta bini pa pais Aruba. Ok. Nos ta bini e siguiente pregunta, Kiko gobièrnu ta hasiendo pa baha su payroll? Payroll, e ta asina ki nan bo por sigui tambe e e parti aki di payroll. Awor aki nan e norma pa payroll ta ku nos ta wanta nos mes na 10% di lokual ku ta GDP. Dus i awor aki nan fo'i kabes un rato mi kier sa nos ta na 8% di esaki. Dus e ta indiká bo ku gobièrnu ta atendé seriamente ku e parti aki dus di e payroll. Nos ta bou di lokual ku ta e norma ku tin stipulá pa Aruba, kual ta un norma ku no ta diferente na e paisnan manera nan ta bisa rònt di nos. I p'esei e ora einan e ta mustra tambe un disiplina ku gobièrnu a bin ta tene su mes na dje pa por redusí e gastunan aki. Ku banda di e gastu di interes, pasobra hopi biaha hendenan ta papia di e gastu di personal, pero ta lubidá riba e gastu di interes ku ta e dos gastunan ku ta mas grandi den gobernashon. Otro pregunta promé ku nos yega na e rekta final di e programa Tempu ta bai sina lihé. Danki pa e spasio Aldrich. Promé ku 86 tabata tin un departamento ariba na postkantoor di interne controle i desde gobierno Henny Eman, esaki ta hopi tempu pasá, 86 mi ta kere, nan a hef op e departamento aki. Ei tabata kontrolá tur lokual gobierno mester paga. Dikon nunka mas e departamento aki a bin bek? Bon, na aña 86, esei ta bai un tiki leu pa mi, pero bon, den momentonan aki lokual ku bo tin, bo tin bo audit, bo tin Algemene Rekenkamer ku ta hasi e auditnan. Di otro banda bo tin Tin CRD departamento ku ta tambe. kontrolá kiko gobièrnu ta paga. Sigur ku si, sigur ku si. Dus tin diferente kontrol, wak bo tin leinan tambe ku ta preskribí I no lubida ya, bo tin control tambe dus di di parlamento i bo ta bou di un supervision financiero di cual tin algun normanan financiero cu bo tin cu atende na nan. Dus no ta asina kinan cu tin free for all. Ja. Good morning Aldrich. The problem is not raising the pension, salary or reparatietoeslag. The problem lies in the management of your personal funds and your responsibility of your personal discipline in the spending of your money or income. Let the minister express herself how she may tackle that problem. Dus esun di presupuesto familiar e lo kier men o? Si, Poko di tambe ta tin un, mi ta kere sa ki persona ke men poko di tin un skucha kiko adrenta ka bisa rubianonan ta gastando hopi plaka na gamble, por ehempel pensionadonan den casino i e barinan na tur bar na Aruba ta yen te ku bòter ta kai pafó. Maneho di finansas personal di kada hende no ta bon. Kon gobièrnu por yuda tur hende bira mas konsiente di maneho di nan propio Finanzas, ya. Wel, e ta asina kinan ku um, sigur uh, tin algun di e uh, kursonan aki a wordo hasi durante di e gobernashon akinan. Minister di Ekonomia tawata tin parti kaminda ku a duna kursonan ariba e finansas personal. Banda di esaki ta hopi importante pa kuminsá di un edat hopi yòn. P'esei tambe na um, skolnan uh, bo ta haya ku tawata tin kursonan tambe ku ta wordo duná Na e muchanan, dus tin un parti e tempu ei ku Banko Sentral mi ta kòrda ora mi tabata minister di ekonomia tabata tin un siman den kual e muchanan ta wòrdu orientá ariba ya kiko ta plaka, kiko bo ta hasi ku plaka, kiko ta un hipotek por ehèmpel, anto indiká nan, dus yuda nan den forma nan idea kon bo tin ku anda ku bo plaka, dus ku bo kartera. Anto e tipo di enseñansa nan hunto combina hunto cu cursonan pa cu e presupuesto familiar, ta locual cu como pais, berdad, ta yuda bo pa mas y mas hende por bay domina e parti akinan di pone prioridad, pasobra esey tambe bo ta haya tin hende ta pone prioridad robes, nan ta gasta e placa na algo di luho en bes di e cosnan Ja, luho of vicio. Importante. Ja, vicio tambe. Poco dia ni hende grandi den accident, burachi, ta cos mahos cu bo no ke wak den bo pais, no? Sí. Ja, ja. Dis. Nos a yega na final di e programa y nos tin net, net eh, algun minuut pa minister eh, eh, y como candidato number 3 riba lista di MEP. Dikon ta importante vota pa mep i pa su persona Xiomara Maduro e elekshon aki 6 di desèmber? Nos trabou ta stabilidat i e stabilidat ei ta lokual ta e fundeshi pa Aruba por desaroyá. Den esaki sigur komo Minister di Finansa nos a perkurá pa krea espasio fiskal di kual nos por redusí e debe di pais Aruba i di otro banda haya fondonan pa hasi invershonnan nesesario. Nos a bai den, nos a traha na un manera serio, nos a mustra di ta kapas pero tambe fuerte pa enfrentá retonan ku a bini sigur manera un pandemia. I esaki orenan ta pone ku nos tin e elementonan importante pa por goberná un pais, pasobra gobernashon ta algu serio, Bo tin mester hende ku konosementu, pero mas ku tur kos bo mester tin hende ku amor pa e pais aki, kual ta e motivashon di kual nos ta hasi e trabou aki na bienestar di un i tur. Minister Xiomara Maduro, éxito den campaña y éxito cu eleccion. Danki, Aldrich. Tabata nos entrevista di dia pa awe politico aki na 100.9.